Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi komoto a ini Saanan na tapu 31 dei fu augustus gwe na Barbados. Na dati a o teke paati enke edeman fu CARICOM na san den e kai wan Afri-Caribbean Investment Forum. Dati na wan gaan kowtu di o holi na a se fu Barbados. Fu di president no de a ini a kondee, dan na vicepresident Ronnie Brunswijk nen na teke peesi president. Na so Gaanlanti e piki. A gaanlanti kuutu osu no a 13 daka u augustus di pasa aki no den naki hama tei di wet di den ta kai Wet Belasting Toegevoegde Waarde 2022. Ku di de no den o puu di wet den kai omzetbelasting fu di belasting toegevoegde waarde hen o kon na en kamia, so Gaanlanti ta piki. A tudewooko 13 daka u augustus di pasa aki so no a wan kuutu u di RVC u Staatsolie no den buta pampia un fa soni o waka biga a de so taa di sembe o kumutu a di RVC. Den sembe de da Melissa Santokhi Sinagari, masa Leo Brunswijk ku masa Hari Dorini. Gaanlanti ta piki taa den di sembe aki o kumutu a di RVC, di Raad van Commissarissen u Staatsolie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.